Kan bulletin ah khan tuihsun ih Pathian thu kan ruahkhawm dingmi kan thupi tarlan a si. Cucu Pathian Fapa a langnak san. Hi leilung tlunah Pathian Fapa a runnak san lo len a ratnak san tuihsun ah hin kan ruatkhawm sal ding. Hmun hnih ah Ca Thianghlim siarnak ka run nei ding. Johan kuat khatnak bung 3 cang 8nak hmaisa ah ka siar ding. Johan kuat khatnak bung 3 cang 8. Zokhal sual a tuah ringringtu cu Satan ih ta a si. Ziangahtile Satan cu a hramthawk ihsin sual a tuahtu a si. Pathian Fapa a langnak cu Satan hnaṭuannak siatsuah ṭheh ding rori ah hin a si. Pathian Fapa a langnak san cu Satan hnaṭuannak siatsuah ṭheh ding rori ah hin a si. Hmunkhat ka run siar peh ding, Johan bung 10 cang 10nak ka run siar ding. Rukru cu ru ding, that ding le siatsuah ding lawnglawng ah a ra. Kei cu nunnak an ngah ih tlamtling zet ih an neihnak dingah ka ra a si. Ca Thianghlim Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Kan thu sungah kan lut cih hngal mei ding ih, tuikum hi atu fang ah hin leilung tlun pumhuap in thil cang rero mi a um ih cucu World Cup a si. Hrekkhat cu ka lo zoh ih i hmuh khop lo tete vek tla ka lo hmu phah ko. Nan mawh lo, kum li dan ih voikhat a ummi a si. Qatar ah a si ih opening ceremony kha a zoh pah ziah tha um ding ka lo fiang lo ih ka rak thlir ve nasa. Khuleng vak um ih khatawk ah khan opening ceremony hrangah khan nasa zet in an timtuah aw ih hi World Cup an timtuah awknak ah hin nunnak a liamtu hman tam tak an um a si. Cumi lakah kan Asian mi lak ihsin mi pakhat lar zet ra langtu ding a um. Cumi ruangah cun a hleice in Fala, Korea lam uar pawl tla cu nasa zet in an sa celcel si. Kan hmuh vekin khai opening ceremony ah khan ka lam dik maw dik lo ka thei lem lo ih Jungkook an ti maw si. A phu lo kha le rak rem meu la, lo le Jungkook ka thei lo. YouTube vek ah a pronunciation kha ka von ngai nain a hmuh thei cuang lo. Nan kha lo le rak rem meu law. Cumi kha BTS tiin Korea ih pop dancer kan ti ke cu lak ih BTS team lak ih an main vocalist a simi kha a rong lang suak cu a mipi au thawm cu a ring lawlaw si. Performance ropi zet a rong nei ih khati na thuanthu a tawp mei lo. A hnuthlun in Facebook lamah to awn tam khop mai. Hrekkhat in khat cu nunau si lo sawm an ti. A hrekkhat in a phunphun in hrekkhat le rak thihpi zik khop ih uar an um. Ka rel duhmi cu World Cup ah khan ziang ruangah Jungkook a ra lang? A ra lannak san a um a si. Ṭuanvo neitu pawl in ṭuanvo thupi zet mipi phiophi dingin entertainment ra tuah dingah an sawm ih ṭuanvo neih ruangah a ra lang a si. Tuisun ah December thla kan rung thlen tikah hin kan Bawipa Jesuh Khrih in van sunlawinak tan in hi leilung tlun ih a ratnak hi tuah 2022 kan hmang tlang. A thar in kan ruah sal ding ka duh si. Tuisun ni ah hin ziang ruangah Pathian rori a sunlawinak, a ropitnak hmuahhmuah tan tak ah hin a niam bikmi ran rawl peknak, caw rawl peknak a niam bikmi hril tahratin hi leilung tlun ah a rong. Jesuh Khrih hi entertainment tuah ding a rong lo. Tumtahmi fel tak nei in a rong ih cumi te kha tuisun ah kan zohkhawm ding a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih thuhla hi kan sim ringring ih uar sual a um dah lomi, porh sual a um dah lomi khal hi kan Bawipa Jesuh Khrih si. A nunnak a thuanthu kan zoh tikah hin leilung tlunah rei lo te lawng hi a nung. Sihmansehla tuisun ni ah nun ropi zet, nun mawi zet in a nung suak ih zumtu nang le kei khal hi cui Khrih bangnak ah hi kan leidam sung rori ah hin Pathian in in thleng vivo ding hi a tumtahmi si. Ziangruangah kan Bawipa Jesuh Khrih hi kum rei lo te lawng, kum 30, 33, kum 3 fang pawl in a um ih, cumi sungah hin Pathian in a pekmi ṭuanvo rungbawl hna mission hlawhtling takin a ṭheh suak. Tuihsun ni ah kan zohkhawm ding. A pakhatnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih hi leilung tlun ah a runnak san cu a hmaisa bik le pakhatnak ah tuihsun ah thuthumte kan zoh ding. Pakhatnak ka sim duhmi cu Pathian ih duhnak a si lo len Pa ih duhnak kimter ding a si. Van ihsin hi leilung tlun ih a run tikah hin Pa ih duhnak rori kha hmuitin ah ret tahratin, a goal ah ret tahratin, Pa ih duhnak tuah ih famkimter ding ta rori kha hi leilung tlun ah a nunsan le a runsan a si. Curuangah hin hi hna ropi tak caan rei lo te sungah hin a tuahsuaknak. Johan bung 6 cang 38nak ah amah rori in hitin a ti, "Vancung ihsin ka rung ṭum tikah hin keimah ih duhmi tuah dingah ka rung lo. I thlahtu ih duhmi tuah dingah ka rung a si. Keimah ih duhmi tuah dingah ka rung lo. I thlahtu ih duhmi tuah dingah ka rung a si," a ti. Cuihsin Johan bung 4 cang 34 khalah, "Kei ka rawl cu," a ti, "i thlahtu ih duhnak tuah le hnaṭuan i fialmi ṭuan ṭheh hi a si. Kei ka rawl, ka nunnak, ka nunsan, ka thupiter bikmi cu i thlahtu ih duhnak tuah le hnaṭuan i fialmi ṭuan ṭheh hi a si," a ti. Asilen thusuhnak thinlung a um theimi cu Pa ih duhnak cu ziang ha si ding? Jesuh Khrih in Pa ih duhnak tuah ih tifamkim dingah ka rung a ti tikah Pa ih duhnak cu ziang ha si ding? Nang le kei khal Jesuh Khrih nundan vek ih nung dingin, Jesuh Khrih aiawh ah Pathian fa kan si hnuah nung dingah Pathian in duh ih cuih Pa ih duhnak cu ziang cikci ha si ding? Thuhnih tein ka run ṭhen. A pakhatnak ah Jesuh ih hrangah a si lo len Jesuh ih hnenih Pa ih duhmi tiin kan von zoh ding. Cumi cu Jesuh Khrih a mission hi leilung tlun ih a runsan a si. Cumi cu ziang a ha ti si len rundamnak hna ṭhehsuak a si. Van ihsin hi leilung tlun ih a run tikah hin entertainment hrang men a rung lo. Pa ih duhnak tuah in rundamnak hnaṭuan ṭuansuak dingah kan Bawipa Jesuh Khrih cu hitawk leilung ah hin a rung. Leilung tlun ah hin kum 30 a si tiang hi a cangvaihnak tampi kan hmu lo. Rongbawl in Pathian hna a hleice in a ṭuan a thih tiang pa hi kum 3 ṭha fang a si. Sihmanhsehla Jesuh in ziangtin ha ti? Johan bung 17 cang 4 kan zoh a si len, "Leilung tlun ah ka lo sunlawi zo," a ti. Zo timi a hmang. "Ṭuan ding ih i pekmi hna ka ṭuan ṭheh zo," tiah a ti. Kum 3 sungah kan Bawipa Jesuh Khrih in Pa thawi pehpar aw ih ṭuan dingmi hnaṭuan a ṭhehsuak ṭheh a si. Ruangah kum ziangzat Pathian hna ka ṭuan timi tla hi, ziangtluk rei Pathian hnaṭuannak ah ka um timi tla hi a point a rak si bik lo. A thupi bikmi cu kan ṭuan sungte ah, Pathian hnaṭuannak kan tel sungte ah Bawipa ih in pekmi hnaṭuan hi kan ṭuan suak maw timi a thupi bikmi a si. Jesuh ih lan le lan lo lamah a buai lo lawlaw, a focus mi kha Pa ih hnaṭuan in pekmi ṭuan ṭheh ding kha a si. Bawipa, ka taksa ka nun rori in ka lo sunlawi zo. Tuah ding ih hnaṭuan in pekmi ka ṭuan ṭheh zo, a ti si. A ropi zet si. Ziangtin cutin kum 3 sung mei ah ṭuan thei ti si le, anih cun Pa ih duhnak ṭuan ding ta rori kha a hmuitin a focus mi a si ruang a si. Amah rori in Johan bung 19 cang 30nak ah kan Bawipa Jesuh Khrih in, "Ka ṭheh zo," a ti. Kan Falam ṭong ah cun, a Mirang ṭong feh dan ah cun, "Ṭheh in a um zo," ti sawn in a um. Passive in a um. "It is finished." Ṭheh in a um zo a ti. Ziang maw? Pa in ṭuan ding ih a pekmi zate kha a ṭuan ṭheh tinak si. Cule Paul khal hi kan zoh ding ih kum 30 kuangkam hrawng rong a bawl ih Paul khal hin kan Bawipa Jesuh Khrih vekin hitin a ṭong suak ve. Timote kuat hnihnak bung 4 cang 7 in cang 8 karlak kan zoh si len hitin a ti. Paul cun, "Ka hnaṭuan ka ṭheh," a ti ve a si. "Bawipa in ṭuan ding in pekmi ka ṭheh zo," tiah a ti ve a si. Ruangah a pakhatnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih cu hi lei a run tikah hin a pakhatnak ah Pa ih duhnak tuah dingin a rung ih cumi cu a leidam sung tawite ah a tuahsuak ngah zo. Tuihsun ah nang le kei teh ziangti dingin ha leilung tlun ah kan nun hrih? Leilung tlun ah kan nun san hi ziang ha si? Ziangti dingin ha nang le kei teh hi runsuah a simi hi Bawipa in in duh? Na hmuitinmi a dik a si len na kekar dan khal a dik ding. Na hmuitinmi a dik lo a si len na nun dan khal a dik thei lo ding. Jesuh nun a dik hi, Jesuh nun a mawi hi, Jesuh rawngbawlnak a hlawhtling hi khuitawk in a thok hi si le, a thinlung ih a saduhthah bik a nun mawngtu kha Pa ih duhnak tuah a si ruangah a si. A si len a pahnihnak ah minung hnen ih Pathian ih duhnak teh ziang a si pei? Pathian in minung kan zate hnenah ziang ha a duhnak si ding? Cucu Timote kuat khatnak bung 3, sorry, Timote kuat khatnak bung 2 cang 3 in cang 6 ah kan hmu. Pathian cun a ti, mi hmuahhmuah rundam ih an um ding le thutak an theih ding a duh a ti. Pathian in leilung tlun minung pumpi hrangah thleidan nei loin milian, mifarah, mifim, mi aa, zo vek khal hnampi, hnamte nau, minung tahnak ih dinhmun bang lo zetzet zo vek khal kha rundamnak kan co ih, rundamnak sung ih kan um ih, thutak kan theih ding hi Pathian a duh bikmi a si. Asile cuih rundamnak cu ziangtin kan co thei ding? Ziangtin na ta, ka ta a si thei ding? Lamzin pakhat lawng a um. Cumi cu ziang ha ti si len, Pathian ih a thlahmi Fapa Jesuh Khrih mai nunnak hrang ih cohlan a si. Khristiannak sungah kan tlangleng rero ding. Thuthang ṭha khal voi tampi kan thei nawn rero ding. Ning nek nek luaksuak ko hmanin kan hna ah Pathian rundamnak tla kan thei men ding. Asinain rundamnak hi ka hrangah tin na cohlang hrih lo a si len, Pathian ih duhnak karbak pakhatnak na nunnak kim hrih lo. Karbak 10 um bang ta sehla, karbak 10 ih lawn so ding cun karbak pakhatnak in kai so a ṭul. Cuvekin na nunnak ah Pathian a duhnak dangdang khal famkimter ding hin a hmaisa bik karbak pakhat a simi cu rundamnak nangmah in na co le keimah in ka co kha, cucu Pathian in duhsakmi a hmaisa bik si. Ka run siar peh hrih ding. Johan bung 6 cang 29nak ah Pathian in ṭuan hai seh ti a lo duhsakmi cu a thlahmi Pa zum kha a si, a ti. Johan bung 6 cang 40nak khalah ka Pa ih duhmi cu a ti, Jesuh Khrih in. Fapa kha a hmu ih a zumtu hmuahhmuah cu kumkhua nunnak an ngah dingah, an ngahnak dingah a si. Fapa kha a hmu ih ti lawng a tawp lo, a zumtu hmuahhmuah in kumkhua nunnak an neihnak dingah a si. Ruangah Pa ih duhnak minung zate thleidan nei loin kan parih Pa ih duhnak cu ziang ha ti si len, kan Bawipa Jesuh Khrih in a Pa ih duhnak ti famkim in rundamnak in tuahsakmi kha keimah ih hrang rori ah a si tiin kan theihmi Pathian thu ih mai nunnak hrangah seng lut in, la lut in kan cohlan le vete hin a takin karbak pakhatnak Pa ih duhnak na nunnak le ka nunnak a kim ve a si. Christmas kan hmang rero ding, hla kan sak rero ding, hla kan phuah rero ding, present a phunphun kan pe aw rero ding. Asinain Jesuh Khrih Pathian ih laksawng sunglawi rundamnak famkim in ṭhehsaktu kha na nun le ka nunnak kan cohlang lo a si len Pathian ih tumtahnak kha na nun ah kim hrih lo. Duhdawtmi unau, tuihsun ah Pathian ih tumtahnak kan nunnak ah kim zo maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu rori a si tiin na nunnak ah na cohlang zo maw? Tuihsun hi cohlan caan a si, ka lo sawm duh. Matthai bung 12 cang 50 kan von zoh a si len, a thusim a ngaitu pawl hnenah hitiin kan Bawipa Jesuh in a ti: Zokhal sisehla, vancung ih a ummi ka Pa ih duhnak a tuahtu hmuahhmuah cu ka unau, ka farnu le ka nu an si, tiah a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Ziang ha a um zia? Vancung ih ummi Pa ih duhnak Jesuh Khrih kan zum ih kan cohlan le vete khin a ral, mikhual, midang si nawn loin Pathian in nangmah le keimah cu Jesuh ih unau, Jesuh ih farnu, Jesuh ih suahpi ah Pathian fa, Pathian sunlawinak ṭawmpitu ah in cohlangtu a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi cu kan zaten a zumtu zate kan co theimi si. Cu lawng hman a si lo, Pathian kha kan lamah a ṭang zo. Hebru bung 11 cang 6nak ah zumnak ruangih Pathian fa kan si, Jesuh Khrih kan zum hnu ahcun hitin Pathian a ti: Pathian cun Annih, Pathian cu annih in a ti. Kan Pathian ti an kawh tikah Pathian cu a ning a zak lo, ziangahtile an hrangah khuapi a tuahsak zo a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Annih in a timi kha Jesuh Khrih a zum a cohlangtu pawl si. Jesuh Khrih a zum a cohlangtu tuisun ni ah nang le kei in ka Pa, Bawipa ti Pathian kan kawh tikah hin Pathian hin in zahpi lo i, Pathian hin nang le kei hi ka lo thei lo in ti lo i, Pathian kha kan lamah a ṭang sawn i, kan kawhnak in theihsak i, kan nunnak ah a ṭulmi runsuahnak hna copcilh khal in hna ṭuan peh vivo ding a ti a rawh si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Asilen a pakhatnak tuisun i kan thupi bangin Jesuh cun Pa ih duhnak ta rori kha tuah famkim a tum i, a nun sung tawite ah a tuah famkim vekin nang le kei teh tuisun ni ah ziang tuah dingin ha kan nun hrih? Pathian fa kan si hnu ah, Pathian mi theih kan si hnu ah, van ihsin Jesuh cu lei ah a rong, leilung tlun a nun sung hmuahhmuah khalah a tumtah kha a thleng lo lawlaw si. A dam sung hmuahhmuah kha Pa ih duhnak in a nun suak si. Nang le kei teh ziangmi tumtahnak thawn tuisun ni ah ke kan kar ti kha pakhatnak ah hun sim ka duh. A pahnihnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih hi leilung tlun a runnak san cu piahtana harsatnak kan neihmi lakin in run suak i, Satan ih hnaṭuannak le cangvaihnak zate siatsuah ding a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Luk bung 11 cang 21 le 22 kan von siar tikah hin kan Bawipa Jesuh Khrih in Satan ih thuhla hiti vekin a run relmi kan hmu. Tahṭhimnak ah mi cak zet pakhat in a ti, a hriamnam neihmi hmuahhmuah thawn a inn a kilven ahcun a thilri pawl cu an him. Sikhalsehla a cak deuh sawn pa in cupa cu a do i, a neh ahcun a rinsan zetmi a hriamnam pawl cu a long ṭheh i, a lonmi thilri pawl cu a zemdarh ṭheh a si. Satan ih thuhla hi Baibal ah voi tampi kan hmu. Satan cu Pathian ih ral a si. Pathian ih ral lawng si loin Pathian ih fale zate kan ral khal a si. Asinain voi tampi ahcun Pathian ih ral Satan hi do loin Khristian lakah buaithlak zetmi cu Pathian ih duhdawtmi, kan duhdawt dingmi kan u le nau pawl minungpi do ciamco hi a ol zet ho kho. Satan in a hlawhtling zetmi Khristian lakah cun ziang ha tiah amah Satan do nawn loin kan zumtupi donak hmanin Satan a hlawhtling zet si. Satan ih thuhla hi Johan kuat khatnak bung 3 cang 8 ah kan hmu i, Johan kuat khatnak bung 3 cang 1 ihsin cang 8 tiang kan zoh a si len Jesuh Khrih a nei taktaktu le Jesuh Khrih a nei taktak lotu ih nunnak a run khaikhin mi pahnih thu. Ruangah cang 8nak kan thlen tikah zokhal sual a tuah ringringtu cu Satan ih ta si a ti. Zumtu hi sual ah kan tlu thei, kan palh thei, amah lawngte cu a pehpeh rori in sual a um ringring timi cu a cang thei lomi si. Khami cu Satan fa tinak si, Pathian fa thleng ban lo tinak si. Pathian fa ih nunnak ve thung ahcun a nunnak ah dingnak a lang suak ding a ti. Zumtu pakhat ka si, Pathian fa ka si ti nunnak ah dingfelnak a hmuh ih hmuh ding um lo. Ṭhat lonak hlir in uk ringring a si ahhin cun Pathian fa si hrih loin Satan fa ah kan tang lai tinak si. Cu Satan ih a tumtahmi cu ziang ha? Cathianghlim sung kan siarmi ah khan Satan cu a hram thok ihsin sual a tuahtu a si. Isaiah bung 14 le Ezekiel bung 28 khi ṭha tein kan zoh a si len Satan ih a tlaknak thuhla kan hmu a si. A hlan ahcun anih cu mawi cungcuang in vancungmi lak hmanah Pathian a tuahmi a si. Sihmanhsehla amah tein Pathian a dodal ih a hngalnak ruangah van ihsin dawi a si. Cule vete cun Baibal in sual a rel tinte hin Satan cu a hram thok ihsin a ti ringring. Johan bung 8 cang 44 tla khi kan von zoh a si len, nannih cu nan pa Diabol Satan nan zon, sualnak tuah nan duh, ziang ruangah ti len, Satan cu a hram thok ihsin sual tuah ringringtu a si, a sungah hin thutak a um lo a ti. A thok ihsin thuphan per a si a ti. Cui Satan cun van ah hmunram a co nawn lo ih lei hlon a si tikah hin Evi le Adam Pathian ih duhdawtnak sung ih nuam zet ih an tlangleng kha a hmu thei lo, a iksik si. Cule vete in a tukforh ih Siamtirnak bung 3nak ah cun an tlu. Sual ah an tlu ih cule vete cun Satan ih kut sungah, Satan ih thang sungah Evi le Adam ihsi thokin leilung tlun minung zate kha kan tang thluh si. Kanmahte cahnak, kanmahte zuamnak, kanmahte thil ti theinak in zohman a suak thei kan um nawn lo. Cucu Pathian cun sual ah kan tlu in Pathian rim nam nawn loin Satan rim kan nam ih Satan duh zawng kan duh ih cuti vekin kan thleng aw thluh ko nain duhdawttu Pathian in amai bangpi in a tuahmi milai nang le kei cu in dungtun siang nawn lo, in dungtun siang lo ih in tanta siang lo ih minung thar khal tuah nawn loin kan ral a simi sal bang in sor in ṭemṭawntu Satan ih huham cahnak zate satcat ding le siatsuah dingin kan Bawipa Jesuh Khrih a rung a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi cu kan von zoh asile Siamtirnak bung 3 cang 15nak ah rulpi hnenah khan nang in a kedil na cuk ding a ti. Nunau hrin thawn ka lo do awter ding a ti. Nang in a kedil na cuk ding ih anih in na lu a lo rial bek ding a ti. Calvary Cross parah kan Bawipa Jesuh Khrih in Satan huham cahnak le thil ti theinak zate a rial bek thluh ih cutiin Satan thil ti theinak huham cahnak hmuahhmuah a run neh thluh zo a si. Curuangah Ca Thianghlim ah kan zoh asile Piter kuat khatnak bung 5 cang 8 le cang 9 ziangti vekin so cuih Jesuh Khrih kan zum tikah Satan hnaṭuan a zate Bawipa in a siatsuah thluh ti a theitu nang le kei ziangti vekin kan nung ding? Fimkhur zetin a ti. Fimvar tein um uh a ti. Ralring tein um uh. Nan ralpa Satan cu deh ding hawl ah a huk reromi kiosa bangin a tawivak rero si. Ca Thianghlim in simmi cu Satan hi a um men lo, hmunkip ih um cu a si lo. Asinain a tawivak rero, thlem ding hawl in, bahter ding hawl in, porhcop ding hawl in, mi siatsuah dingin, zumtu karlak ah, zumlotu karlak ah hna hi a ṭuan rero, a tawivak rero a ti. Curuangah ziangtin a ti? Nan zumnak ah hnget kha uhla Satan cu do uh. Curuangah zumtu kan si ih Pathian fa kan si hnu khalah hin Satan in in thlem ngam lo ti hrimhrim hlah uh. A lo thlem ngam tuk, ziangtin kan ti thei? Pathian Fapa Jesuh Khrih rori hman kha rawl a ui thlarau in a khah laifang kan ti ke. Za ah za Pathian a si, za ah za minung a si, kan Bawipa Jesuh. Rilrawn a thei, tihal a thei. Cuvekin a rilrawn laifangah, cu laifang khalah cun a thlem ngam. Ṭongkam dang kan rel a si le Pathian thawn an pawlkom awk laifangah thlarau ih a khah laifang khalah ka ti ke. A thlem ngam thotho. Nang le kei khal hi Pathian ringhlel dingin, Pathian thu parah ṭhum aw lo dingin, Pathian hnakin khawvel thil hril sawn dingin, kan u le nau rori kan zumtupi, kan ṭuanpi ti vek tla maw, dodal ciamco in ngaih lo ding a ṭuan thei, ziangtin maw? Kan Bawipa lamzin kham dingah Satan a hmanmi kha zo si, dungthluntu lakah an leader si kha. Piter kha, Bawipa, cuvek cu na parah thleng hlah seh. Satan ka dungah tlan aw, feh aw ti si Jesuh Khrih. Curuangah dungthluntu lak khalah a cangvai. Satan in Piter khal a hmang, Judah Iskariot khal a hmang, nangmah le keimah khal in hmang thei. Asinain tuisun ni ah kan nun kan fimkhur kan uluk ding ih kan ralpa Satan ih thang a si maw hihi? E, khai kei daithlang si ti ka um hi Satan hnaṭuan a si maw? Hawm paih lo ih ka um te Satan hnaṭuan a si maw? Pathian ih in pekmi hnaṭuan ka daithlang te Satan hnaṭuan a si maw? Lo len ka zumtupi ngaih lonak thukte vek ka nei, mitkemnak vek ka nei. Mi pakhatkhat siatnak vek ka tawlrel pang si bang ta sia, hite Satan hnaṭuan a si maw? Kan nun kan fimkhur kan uluk ding. A si ti kan theih le vete cun Satan ka dungah feh aw kan ti ve ding. Pathian duhnak kan thlun sawn ding ih Satan kha tlan aw tiah thu kan pe ding. Ziangahtile Bible in Satan cu davul ah a lo tlansan mei ding a ti. Culen Satan in zumtu lakah ziangtin hna a ṭuan ti si len piahtana harsatnak a hmang ṭheu. A mak zet, Satan hi a fim hrokhrawl zet. Hitin ka run siar peh ding. Cuih Satan hnaṭuan dan cu, ziangahtile leilung tlun khuazakip ah a ummi Khristian unau pawl khal hi bangtukin harsatnak hi an tuar rero ve si ti kha nan thei. Na nunnak le ka nunnak ah harsatnak hin Satan in nasa takin in do ṭheu si. Innsungsang damlonak a pehpeh in kan dam lo ih inn luah man pek ding le rak sin ti lo. A cu laifang ah ziang si, nauhak pawl tlawng fi le a cu laifang ah Kawlram sungkua vun zohkhen bet an ṭul. Sinpi lonak harsatnak piahtana hi kan Khristian nunnak ah Pathian vuivai dingin siseh, Pathian ah kan nunnak hlan thei lo dingin Satan duhzul ke kan karnak dingin Satan in hmanrua hman dingmi si. Tuisun khalah hin Satan hin a pakhatnak ah cun ziangti vekin thlem ti si len kanmah ih tisa duhnak tla hi a hmang si. Kan minung hlun si. Zuk le hmuam khawvel thil khal a hmang. Voi tam bik ah cun Satan in kan lak ih a hlawhtlin bikmi cu kan tisa minung hlun si. Zuk le hmuam ah tusun ni kan piahtana tuk nawn lo ka ti. Kan Laimi hi Malaysia tla hi cu kan lung a fim vivo ka ti. Piangthar lo khal hi zu in duh vak kan um nawn lo a bang. Kan lung a fim thluh thlang si ding ti ka ruat. A ra thleng pek pawl lawng mi hrekkhat zun in. Nan tuisun a ra thleng pek pawl kha cu nan in lo ding ka zum. Malaysia kan Laimi pawl hi zu cu kan in nawn lo. A in khal cun um ko nain kan i LCF sung kan mino pawl tla cu hitawk ih kan lak ih a ṭhangso det do tla cu minung lam lenglam hmuh dan duh nan nung tuk. Kan rawngbawlpi ti dan vekin lo hnam cukci hman nan cak ding a si. Lenglam lam dan ah cun asinain Satan in nasa tukin kan lakah hna cu kan tisanak in si, tisa caknak sunglam in si. Sunglam in nasa tukin hna ṭuan cumi cu kan thei ding thupi zet. Cule a hman lehmi cu piahtana harsatnak si. Na ṭuan lonak, na sinpi lonak cia kha Satan in Pathian in in duhdawt taktak lo si ding. Na ṭuan lonak kha kannih hi kan thlacam mengmang khal Pathian in theihsak lo si ding. Vuivai dingin, ngol dingin Pathian ah na lungawinak a ṭumsuk na ngol pang asile Satan in remcangnak a hmu ṭheu. Ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih in Satan ih lu a rial ve zo. A huham thil ti theinak in a lo suah zo, sal na si lo, miluat na si zo. Pathian sunglawi sin ko seh. Cui miluat na sinak cu dinpi awla Satan sal sungah nangmah le nangmah bar nawn hlah. Bawipa ih duhnak kha ret thupi sawn in na tisa ah, na minung hlun ah harsatnak zawn in Satan lo do si khal len, Bawipa ka lo duh sawn. Na duh zawng in ka nung thotho ding, na lamzin ah ke ka kar thotho ding, dunglam ka kir hrimhrim lo ding ti aw, Bawipa na lo bawm ti. A pathumnak le a netabiknak ah kan Bawipa Jesuh Khrih ziang ruangah hi leilung tlunah a rung ti si len ka duh tuk lawmmam, amai nunnak rori in pe dingah a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi cun duhdawtnak hmuahhmuah lo hi a sang bik a vawrtawp hi na hnen le ka hnen ah in hlan a si. Ziang ruangah ti si len kan Bawipa Jesuh Khrih a run ih a nunnak in pek lo a si ahhin cun kanmah tein tuah theimi kan nei lo. Rundamnak hi a lak a si, sihmanhsehla rundamnak hnaṭuan hi kan von zoh a si len a ṭuan theitu minung ah zohman kan um lo. Amah Pathian lawng si. Rundamnak a man cu a khuk tuk. Duhdawtnak ruangah zohman in kan lei thei lo ding ruangah duhdawttu in a lak in a duhtu zate hrangah in pe. Pathian sunglawi sin ko seh. Thleidan a nei lo ho kho. Kanmah pastor hrang lawngah a si lo ho kho. Kan zate hrangah hin a duhtu hrangah rundamnak hi Pathian in Fapa Jesuh Khrih hmangin in pe a si. A va sunglawi ve. Tuisun ah van ihsin hi lei a run tikah hin hitin a ti, Mah bung 10 cang 45nak ah, Milai Fapa hman hi rianmi si loin midang riantu si dingah le mi tamtak tlen dingah a nunnak pe dingin a ra. A sunglawi tuk ka ti. Rianmi si loin a nunnak pe dingah, mi riantu dingah kan Bawipa thawng a si. Hi thute tla hi kan thinlung ah hin tum sehla, Pathian fa, Pathian mi theih kan si le ve tein keimah rori hi kan Bawipa vekin kan keh le vorh midang riantu dingah, Pathian riantu dingah Bawipa tin ko timi tla kan thinlung ah um seh thupi zet. Cule Jesuh in hiti a sim peh, Matthai bung 18 cang 11nak ah, Milai Fapa cu a hlomi hawl dingah a ra. Cu a hlomi cu kanmah tein kan kir thei nawn lo. Zohman khal amah Pathian sia loin in hawl thei lo. Luk bung 19 cang 10nak ah, Milai Fapa cu a hlomi hawl ding le rundam dingah a ra ti. Kan theih lo hi a pha tuk ih Ca Thianghlim hin. Fapa Jesuh Khrih a ratnak san, a ra langnak san hi leu le leu in in sim rero a si. Thukham hlun ihsin Bible ah prophet pawl in an rak phuang cia i, thukham thar khalah hin leu le leu in kan theih feng lo hi Bible ah phang tuk i in sim a si. A hlomi hawl ding le run dingah a ra, tiah a ti. Amah lawngte cu tuisun ni ah Christmas tikcu caan a rung thlen i Christmas kan hman tikah hin Christian pawl in Christmas kan hman dan lawngte kan bihkir sal ding ka lo sawm duh si. Mi tampi cun Christmas tikcu caan ah hin duhdawtnak ruangah van sunlawinak hmuahhmuah tanin a lal lukhum pholh tahratin a ziang hmuahhmuah tanin hi leiah kan Bawipa cu a rung ko nain, duhdawtnak ruangah a nun pe ding a rung ko nain, Christmas tikcu caan ah hin Christian tampi cun cutluk i in duhdawttu Pathian hi kan ninghanter, kan riahsiatter men ding ka ruat. A hmin men i Christian pawl cun Christmas tikcu caan hi ang si. Nomsip bawlnak in an hmang, a va rapthlak ve. An tisa duh diremnak ah hmun hrekkhat ah tla cun Christmas party ziang maw an tuah, zuan in a va rapthlak em. Kannih hi tawk kan hman dan cu ka lungawi zet si tuisun ni tiang. Kanmah pastor pahnih tla kan rel ringring. Kan tuahmi tinkim ziangkim ah hin Pathian sunlawinak a lan pang ding hi kan phan kan ti ringring. Tuisun ni tiang kan hman dan tawk te ahcun kei cu ka diriam zet. Amah lawngte cu mi tampi cun Christmas tikcu caan a rung thlen tikah hin sual nomsip bawlnak ah fala thianghlim khal in a fala thianghlimnak a hloh caan, tlangval thungaite khal in nu le pa i thu lan tahrat i zua in caan, nun phorthlau caan ah kan Laimi tampi in kan hmang hi cu a poi taktak a si. Ziangahtile nu le pa an khawm aw, Laitlang lamah tla cun an zalen i mahte mumum in remcannak hawl dingin Satan in zalennak license ticket kha a rak zuar ve. Cumi a si lo ding hi a thupi zet si. Curuangah mi hrekkhat cun an Pathian zumnak, an Pathian duhnak angki an ret ṭha takhat i Pathian nung thei lo vekin sual sungah nomnak an hawl a si. Ruangah Christmas i rahsuah ram hrekkhat ah cun Christian ramah March, April hrawng cun fala pumpuar tampi um ṭheu si. Riahsiah za ngaingai si. Mizoram, Tahan kiangkap le Khian kiangkap pawl tla kan Chin State hmun hrekkhat a huap thei ding. Malaysia cu huap hram hlah sehla ka ti. Malaysia tuikum ah Christmas a hmangtu ding le hi Christmas season a umtu hin ziangtin so Christmas kan hmang ding? A sunlawinak hmuahhmuah tanin a nunnak rori in hlantu Bawipa hrangah hin thil tumpi kan tuah thei lo khalle kan thinlung sangka um in lungawinak thawn kan sawnkir sal lo ding sawm. Amah cohlannak thawn kan sawnkir sal lo ding sawm. Hi Thuthang ṭha hi mikip hnenah kan sim in kan than ve lo ding sawm. Leilung tlun in a ṭul bikmi hi, leilung tlun in thil dang hmuahhmuah hnakin a mamawh bikmi hi ziang si ti len kan Bawipa Jesuh Khrih rundamnak a si. A nunnak pe in in hlan zo. Cui thu theitu nang le kei hi daite in kan to ding maw, ziangha kan tuah? Lungawinak thaw in, nun thianghlimnak thaw in, amah sunglawi thangṭhatnak thaw in kan ti thei tawk in hi thu hi mikip hnenah than ve uhsi. Ka thu ka run khaikhawm ding. Tuisun ah kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian Fapa rori a rung langnak san cu a hmaisa bik le pakhatnak ah amai duhnak tuah i kimter dingah si loin Pa i pekmi mission tuah i famkimter dingah a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih cun a ṭheh thluh zo a hnaṭuan. Nang le kei Pathian in nunnak damnak in pe. Kanmah le zawn i Bawipa in pekmi ṭuanvo le kan nitin nunnak ah Bawipa i duhnak, Pathian i duhnak ta rori tuah ngah dingin kan thinlung le kan nunnak kan timtuah kei uh. Kan ralpa in ṭemṭawntu Satan cahnak le huham a zate in kumkhua dai a sat cat zo. Curuangah mi zalen na si, mi zalen ka si. Cui kan zalennak kha Satan sal sung i barh sal awknak ah si loin Pathian sunlawinak hrangah, Pathian ropitnak hrangah hmang uhsi. A netabiknak ah cun amah rori a rung i amah rori in a nunnak na hnen le ka hnenah in pek. Satan i a run san cu Johan bung 10 cang 10 ah khan Satan cu Rukru cu ru ding, that ding le siatsuah dingah a ra ti. Na nunnak hi a tumtahmi si. Asinain kei cu nunnak an neih tlamtling zet an neihnak dingah, ṭongkam dangin kan rel a si le keimah nunnak pe dingah ka ra a si, tiah a ti. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih in amai nun rori in pek tikah nang le kei tein cutluk in duhdawttu hrangah hin tuisun ni ah ziangha kan tuah ve ding? Na nun hi a tawi ho kho, ka nun hi a tawi ho kho. Ziangtik tiang kan dam ding ti hi kan thei lo so kho. A tartar thih si lamlam lo. Ram ṭha thlen ruangah thih lo ding ti a um lo. Cu ruangah kan nunnak hi a tawi tuk i atu rori hmanah na rualpi pawl von ruat aw, a kim lo an tam ho kho. Duhdawt aw zet khal kan ni le caan a kim cun kan liam mei si. Tunaite ah kan member i a sungkua pakhat in mual in liamsan i kan member a si lo ruangah topinak caan kan hmang thiam hrih lo i tikhan member a sinak ah khan ruakvuinak program an hmang i kawhhran khal in caan remcang hmaisa bik ah topinak kan nei ve ding. Cucu ka thinlung hi tham tuk lawmam. Malaysia kum tawk fang a rak um i Kawlram ah a tlung i culen nupi tla a vong lei a fate tla ni Malaysia ra thlen kir sal hi thla 2 fang a si. Rinsanmi kum 39 sin ka thei, ka theih sual lo le mino te lai si. A cucu a thisen a sang thut hi PJ i hitawk Malaysia PJ University Hospital ah khin khi emergency an tlanpi biak theih nawn lo. Cucu kan member a simi cun, "Siapa, ka nau hi biak a theih nawn lo, biak khal tu hi, biak rero khal in sawn nawn lo. Nan ziang kha lo len Pathian hnenah beiseinak ka nei. Ziang a si khale thla in camsak thei kem?" ti a vong tuk tu ṭa ve. Ka vong ding i thla ka camsak. Minung lam dan ah cun Bawipa na kut sungah ziangtin a um. A no le a no lai si. A nupi le a fate fehsan ding a tuan tuk kan ti. Ziang kha lo le nunnak neitu na si. Bawipa, rem na ti si ahhin cun a nunnak run ko kir sal hram aw. Damcahnak run pe hram aw tian thla hi kan cam rero. Pastor pakhat a ra ve, anmai pastor thla cam ve. Kawlei kan ve awla. Ka tlung i a thaisun ah cun hunah ka theihmi cu Siapa in fehsan thotho a si. Ka nunnak hi ka feng em em mi cu kan ni le caan a kim tikah hin cun thla kan camsak awk memang khal len kan feh kha si mai si. Kan liam ni le caan a kim ah hin cun kum upat nauta si lo. Cu ruangah kan Bawipa cun a nun liam in nun kan neih theinak dingah a nunnak in pe zo i cu thutak theitu kan si. Voi tam tak kan ngai kan theitu sun ni ah nang le kei te hi, hi kan nun tawi zet a tangmi hi a sunlawinak hmuahhmuah tan in kentu hrangah ziangtin ha kan hman ve ding? Kan hmur lei le ka in maw, kan thinlung in maw, kan tuahṭuannak in hi tluk in duhdawttu hi kan sawn kir sal lo ding a si. Kan Bawipa i a ratnak san ruat in nang le kei khal Pathian sunlawinak hrangah kan dam sung a nungaktu kan si cio theinak dingah Pathian a thu thusuahnak pek sak hram seh. Amen.